Aqyuif aqnyir deuq tiqpov narhaq de. Ngar hawr ngae ba, Miqyaer laer maqsiq nya ngae lawrcaev-aer ngae, daefka lef-eu aqjox nga laer tiqpov narhaq de. Hawr ngae lawrcaev-aer ngae-aq, ngar ngaq mawrdo bae lawr, ngaq mawrdo bae uqduq moq lar. Arnav teugar narmaer bawq-awr bae siqdov le-a. Ngaq ha arkeur nar narbawq laer kur-e. Aqsiq dovle laer aqsiq nar arkeur-aq aqsiq laer kur nga nae lawr. Narmaer bawq-awr bae siqdov le uqduq moq lar nar, yaciv yapoer yawshawr shawr laer ghaq-aer pov-ir-awr nae, yawhuiq lawr, aqyawf-euq dawqba dovle taq khoer pov-ir-awr nae yatawr naeq-a. Khoer tawr nar, uqduq khoerghawq maqmoq ni pyeuf mae. Nar narmaer bawq-awr bae siq ghawq maqpar dovle-a. Mirnae tiqkhof tiqpov nyiq pov-aq yatawr naeq-a. Yawjeq majeq teu tiqpov tawr ngae, pavlav oeq siq ngaq siq, heumya nar jawr nya mae. Arnav heugar ngaq nae lawrtaq gar heugar lavciv ler ghawq nae-aq maqtsaq ler-a. Teu uqduq bae aqcawq nae taev naeqlaf ghawq nae-aq siqdov le-a. Mirnae hawr ngae, aqduimaf Miqyaer laer maqsiq nya ngae-aq, naeq-aer bae tov-aer lawr saer naeq nga-awr lawr. Ngae ba ngaq da jawr-a. Mirnae teu ngar lawrkaef-aer ngae-aq, arkhof ghawq teu nar maqkhof-eu siq. 24 khof hawr nae ngaq khof teumya mae. Nar teugar nae nar, Miqyaer Kalizaq laer geuf mae. Dawqyaq lawr, Kalizaq lawr. Teumirnae aqduimaf lawrcaev-aer ngae lawrtaq-eu saertaq khoer, aqduimaf Kalizaq geuf ler nar, saqlaq nae yurjae-awr nae miqdzaq arkeuv puiv, aqyawfmaf bafdzae jir nga nae-awr lawr. Arghawq nae-aq miqdzaq arkeuv puiv-awr nae bafdzae ghawq nae-aq, ngaq-aer bae tiqjeq maqga lar-a lawq. Siq ghawq maqpar dovle, uqduq ghawq maqpar moq-aer pyeuf-a. Nawr hawsher hawr ngae 24 khof hawr nae ngaq khof-awr lawr. Arnar nymr ngar khof 10 khof dzaeq-ir-euq nymr keuvni maqdov le-a. Nymr keuvni tiqpov maqdov le ni jawr mae de aqyuif aqnyir deuq-or. Miqyaer laer Yeqsur laer taq maqmuiq-eu maqngeur yawmuiq mae. Yawqha jan-eu yawqha, yawqha Miqyaer bae Yeqsur bae jan nar, khoer tiq ghaq bae taev jan-awr, yawqha lawrcaev-aq ghawq maqmuiq laer maqngeur-a. Muiq mae. Lawrcaev-aq ghawq yawqha-euq lawrnaeq saernaeq nar, yawqha-euq nuijan yawqha lawrnaeq nar muiq mae. Paersuir khawf maqmuiq laer aer doe maqnga le. Paersuir khawf muiq mae. Yawqha-euq nuijan yawqha maqmuiq laer maqnga muiq mae. Aer doe maqnga le. Tiqjeq khawf taq aer doe. Aqgeu jeq-eu yawr khawf nae-aq, yawqha-euq yawr yawqha tawqka lef zawrka lef nar yawmuiq mae. Teujeq-eu yawshawr khof maqmuiq, hawrjeq-eu maqmuiq laer taqpar aer muiq mae. Ngaq nae noeq nar, teu ngar lawrcaev-aer ngae, lawrtaq-eu saertaq-eu teu, hawr ngae nar siqdov le-a. Arnar nymr nar, ngaq khof 10 khof dzaeq-ir ghawq nae-aq maqdov le-a. Tiqpov maqdov le-a de, aqyuif aqnyir deuq taef aer ni gha maqnga de, marmar ni mae. Aqduimaf hawr ngae Miqyaer laer maqsiq nya ngae, aqduimaf lawrcaev-aer ngae guvlar, maqguv maqngeur. Aqgar ir aqgar lar khawf nae guvlar, aqjeq mirnae nar, yarsaq saqma ir ghawq nae-aq guvlar. Par bawrtsaw saqkav gar ur-ir nar, arbawr bawrma puq le nar guvlar. Teugar naeq zawr paq-ir, teugar guvlar paq-ir laer noeqlar lawr. Lawqyaq-ar ur-ir ghawq nae-aq noeqlar. Teugar naeq zawr paq laer. Arnar aqduimaf arnaw naw muiq ya caer-a hawr nga lawrcaev-aer nga. Darkawq darlaf cawv ghawq nae-aq, arnaw maqmuiq-eu paq, iqnan-aq ngaq-euq arnaw maqsiq, yaq-euq arnaw maqsiq, aqda aqma arnaw maqsiq laer noeq noeq-aer maqcawv peuq-a. Aqduimaf hawr nga nar nuinoeq tov noeq-eu lawr. Aqduimaf yarcmr tsov ghawq nae-aq, arnaw ya caer. Yur tsov tsov ghawq nae-aq, arnaw ya caer-a, arnaw maqmuiq nar maqtsov nya de. Teumirnae aqduimaf Kalizaq laer geufle nar, aqsurghaq ghawq noeqtmq-awr nae, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae, aqduimaf yarcmr tsov ghawq nae-aq, arnaw taqpar caer. Irkhawr tsov ghawq arnaw taqpar caer. Tiqnan-anr nae khofnan-anr keuvni-aq arnaw naw muiq mae. Jawrnan tiqnan-aq taqpar mr, taqpar tsov, yarcmr ghawq taqpar tsov, irkhawr taqpar tsov, yawmuiq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae arhu-euq nuinoeq nar, uqshoe ngaq nae aer lof-aer, bawrba arbawr saqkav arbawr bawrma dawqpae-aer le nar, teu-aq naeq guvlar-eu paq laer guvlar guvlar lawr. Arnar marmarni narlar-awr nae arpyaq pyaq lar. Arpyaq pyaq lar nar, uvle nga paq aqjox dzawr nga aernar, ngaq ha arkeur-aq, uqjir uqpaf teu smr paf tseuv, arbawr arnaeq teu smq nae tseuv-awr nae, garcur-anr oekeuv nar, duqkaq taeqlaef-awr nae, heugar nar aqkuir nawq taeq-awr nae kawr dzeur gha-awr nae ir nar, naef heugar bijawr-eu laer lawr, naef heugar bijawr yaf-eu laer, narkhawr nar ghof tanqpar ghof ghof-ir mae. Arpyaq pyaq pyaq-awr tov ya ghof nga nae lawr. Arnar irkawr ghof keuv-ir nar, arpyaq pyaq mirnae, aqda tor nya siq. Aqda tor nya mirnae, yaciv yawshawr shawr laer gaq-aer-euq yaciv yama-euq cafhmq civ-awr nae, arnar tsawqtsuif maeqtawq-anr bae ghof-awr nae, yaciv-eu cafhmq khoer-aq miqdzaq-ar puiv-aq. Arnar teu tsawqtsuif teu ghof-awr nae tawr-e laer nar, lawqkar ni ya aqyuif aqnyir deuq-or. Aqjeq mirnae nar, naef teqdzae mirnae lawr. Arnar, aqduimaf khoer-aq, jeq cafhmq taef-aer lawrnaeq nga. Arkawv nae maqtsaq ler, yamawr, aqyawf mawrdo lawr, yaciv mawrdo khoer lawrnaeq nar, arkawv nae maqtaq ler-a lawq. Naef teu nav kaf aqjeq, hawpaq nyir paq nyiq ma-ar bae ir haw-ir nar, laer aqyawfmaf tiqjeq laer dovlaf mae lawr. Teu-aq laer, aqyaf laer par sar saq lar nga, aqyaf par ya lawrnaeq nga, aqyaf nyir deuq-or. Irsaq saq khawf nae ya pov-a de. Nyir paq nyiq ma nae aer dovlaf nar, nyir paq nyiq ma ir nar tiqjeq laer maqaer khawf tiqjeq aernaeq laf mirnae, aqduimaf ya tawr naeq-a. Maqtawr nar maqjawr nya mirnae lawr. Heu mirnae, hawr nga nar, Miqyaer laer maqsiq nya nga-aq, guv guv-aer naef-aer bae tov-aer lawrnaeq nga. Arnar nymq-mr aqduimaf Miqyaer bae jan-awr nae jawr nar, Miqyaer jan khawf nae tsawrhaqzaq teu maqnar maqgawr laer maqngeur. Narlar gawrlar mae. Arghawq nae aqyawf aqyawf siqlar. Arhu lof-aer teunav nar maqciq taeq lar. Yawmuiq mae. Aqduimaf Kalizaq geuf-eu teu maqmuiq-eu maqngeur muiq mae. Lawrcif yaf khawf muiq mae. Aerdoer maqngeur de. Lawrcif yaf-ar bae aerdoer maqngeur de. Lawrcif yaf khawf nae yawqha-euq yawr, yawqha-euq yawshawr khof yawqha teq nar muiqdui dui mae. Paersuir khawf nae-aq, yawqha-euq yawshawr khof yawqha-euq yawr, yawmuiq paq-aer tawq nar muiq mae. Teu Yeqsur maqmuiq, lawrcef maqmuiq, paersuir maqmuiq laer taqpar aer. Yawqha nuizanq yawqha mirnae muiq mae. Aqgeu jeq khawf muiq mae. Tiqjeq maqtawq khawf tiqjeq ya tawq mirnae yawmuiq mae. Heu mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Kalizaq geuf nar, tiqkaq nar lawrcef paw laer taqnoeq, tiqkaq nar paersuir paw laer taqnoeq, maqmuiq-a. Nuima povpov lavlav-aer lawr, Miqyaer nae aertaq-euq Jarlif-ir bae ur-aq, sanqpaq nyiq ghaq-euq yaqkav maqgeuf nya laer lawr. Haeq teu tsawr bae ur-aq, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24 bae, aqjox-aer ngar nar narhaq, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, sanqpaq nyiq ghaq-euq yaqkav maqgeuf nya. Narhaq-awq de, aqyuif aqnyir deuq-or. Teugar aqkaq Jarlif gui teu ngar khawf nae-aq teunav nar maqgui shaw nya. Arghawq nae-aq nawqha gui shaw, nawqha gui shaw-awq de. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer yaq nar Miqyaer bae jan-awq. Yawqghaq navluf nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, tiqjeq-ir bae tae jan-awq. Yeqsur tiq ghaq-ir bae tae noeqtmq-anr nae jawr-awq. Aqduimaf tov-aer noeqtmq-anr nae jawr nar, tiqnan Miqyaer guiqlanq bif mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsaq-awr maqtsaq teu-aq nawqha narhaq-awr nae yawmuiq par narhaq-awq. Guiqlanq huiqma, aqyuif aqnyir deuq-or.